Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Arika at taga-Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti gagayem tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Services nang runa ka ni Ma'am Jenny Liano Felwa. Masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Shout out pa kada Eva Joy Esporo, Lydia Tagudar, Rose Sabas Aquino ken Mary Joy Dulnuwan. Alamo Malyaga ken Lagimon family ti Bisago Apari, Cagayan, from Cuse Malyaga, Alamo. Velasquez family ti Sitio Bubor, Nagilian, La Union, from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Tibayan family ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral ti Jeddah. Pusag, Pascua, Umayas, Duldulaw ken Catillo family ti Crispina, Banna, Ilocos Norte. Ramat family ti Purok Uno, Santa Maria, Umingan, Pangasinan, from Jomar ti Kingdom of Saudi Arabia. Sagaysay ken Subia family ti San Mateo Isabela, from Jaja, Sagaysay. Shout out kada Papa Nins, Pretty Nelia Balong, Jasmine Rivera, Arlene Bayan ken Gretchen Uday. Febelin Batakan Aguda from Fe Titagat Norte, Claveria, Cagayan. Happy 46 years wedding anniversary kanila kay Coador Manangan from Yara Asiana Manangan. Shout out iti pamilyak dita Sentro 2 Luna Isabela, especially ni Mamang Vivian, Papangko Bibi,
Soriano ken Gio family from Janine Moore ti Texas, USA. Nanang ken tatang ko, manang ken ading ko, kastamot ni baby Ezekiel Labador ken Paet family from Joan Labador. Primero ken Paras family ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Makablaawan ti Concepcion Asitura family, Damacleo Marzen, Nanay Sosima, Bobby, Leo C, Judy Ann, Joanne, kan dagiti City Agriculture kan Bantay Ilog from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan, Pangasinan. Manang Rogelia ti San Nicolas, Ilocos Norte from Rolly ti Melbourne, Australia. Happy birthday Cherry Leones ti Gonzaga, Cagayan from Hannah Leones. Shout out kada Flor Pakulan, Zenny Blaze, Angie Rita kan Corazon Balaan. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Ayan Reyes, Clarinel, Maclarin, Kabansag kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela. From Jose Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Happy birthday kan ni Sheila from Juliet, Sugitan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rika. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanan dagiti padak akanayon amang ururay kadagiti drama yo apadas ti biag, dagiti padak adumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan Arika, taga Benguetac manang. Agtrab-trabaho ak dito'y bagyo, kastamet ti kaayan ayat ko. Agdandan na kamin manang, ngam saan kami pa'y nagkasar, ta isagsaganaan mi pa'y ti amin. Adamot padas ko, kat kayat kumot amaikan biag, tanam na maag amakaiba ti daytoy iti adal, kadagiti dumdumngeg. Sapay ko mamanang, tamapili met amaidrama. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Naimbag ta si Mang Patkan, apag iso na luton ti pangrabyanta. Mabisinak nga roden. Nagado nga minti limpas ko trabaho, isa kapilitan na nag-overtime akmanen. Masansan nga ron ti pa nag-overtime mo? Saan ka kadi amabanbanog? Apay ko maamabannog ha, katada nga Roger ornungan ta, saan ka di? Wen ngam no kastamot amabambanog ka unay, di uray saan laengen. Apay, di mo kaya ta makapagkalay sa atan iti mabiit? No bilang makaornong tadagos? Saan man? Madanagan naklaeng. Ang mga nagsakit ka mo titikas ta nga aramidem. Laglagi pa, dua tawanan niya agdandan natari ka. Isote kayat ko, makapagsimpata ko mamutin. Tapno makabukal ta niti pamilyata. Uray siya, kayat kumatday ta. Ngam di na kayat asawan, apatayam mo ti bagim iti katatrabaho. Unay lakat ti bakit ko na ya. Di na ka di pa kadanagan. Ala, mabitlang tagpalas ako na, tamangan tamutin. Sigurado na imas mo ng tiinluto mapangrabyan ta. Ay, syempre mo ta. Talaga nga espesyal para kan ka. Day off ko ita, mapanak makitsanda. Adon ti awan nga bastuta. Sige, kita mo na yung bagdag iti awan. Tapno saan ka asubli-asubli di tiyandaan. Sapay kanahin nga agtudo iti malam. Iso nga rod asa pa agtimapan, tapno saan na ka maabutan iti tudo. Nakalista amin na nagatangag. Kastamot dagiti gatangag para kadanan ng kantatang mo. Ayun gaya man ya. Jay pa gayam abastuda. Siya kon ti makam mo. Ipan kon tumutan inton madamdama. Sige man nga Rodrica, makamukan. Amo mo tan dagiti kasapulan da saan ka di? Wen, di kagdanag.
Ala, agpulas ka, tamapan kan agtrabaho. Nanang, adaak. Mayat man ti tutugawan nyo diti arubayan nyo. Ay na, si kabat gayam Rika. Awon balasang ko. Lepas ko ngamin na nagkaraid dito iparaangan. Isu nga intugaw ko man paibiit. Nasaya at man ta nakapasyar ka, anak ko. Umay ko iyag dagiti abastuyo, nanang. Pasensya kayon, taitaak man la nakaumay. Busy ak ngamin iti trabaho. Kastamat ni Von. Kanayon pa yung overtime. Ay, kasta aya anak ko. Anya laun ay aya nga menti pagagawaan yung nga agtrabaho adwa. Katawan pa'y mo't anak yaw. Day tarod kat nanang. Kaya't may maisaganaan ti masakbayan mi. Isabayat anapigsa kami pa yung agtrabaho. Trabaho lata. Agyaman na ka anak ko. Tasaan kayo ang makaliplipat? Saan to apulos nanang? Basta para kada kami kanivon, obligado kami ang mangipaay kadagiti kasapulan nyo. Ay, nagsaya at kayo at talaga. Nangrunakan ka, Rika. Uray di kay pa'y nagkalaysay ti anak ko. Impakita mo di kinasaya at munto nga asawa kanivon. Rumbang laang nanang. May sa ako na kamang ti pamilyayo. Kasarlaangan ti kurang kada kami adwa. Katsapay ko mata iti mabiit. Makapagkalay sa kamin tumatan. Von, apay andi ka pala maturog. Rabiin. Masapat na pa'y asumrak iti trabaho ta inton bigat. At amin kaya't ko ayaw man kan Rika. Kaya't ko amamon ti opinion mo. May papanitian niya. Kasla nakasirseryoso kamot launay. At amin ibagbagad niya may sa ka-opisina katrabaho ang mabalin mi nga applyan ni abroad. Naibaga ka no kan kuha na tigayim na nga da iti abroad. Apay di trabaho iti abroad? Kasla kaya't ko kami napadasa na Rika. Tapno makaurnong tadagos. Tano dito ilang, sigurado ang mabayag pa'y sa tantumanin makaurnong. Sigurado ka, Von? Panawanak dito Pilipinas? Saan mo't ang mabayag, Rika? Manula atawan. Katnood danton urnong ta, agkalay sa tantumatin. Kan, saan ka panawan niyag may maysa? Anya tigayat mo asawan? Tigayat ko. No, bilang agabrodak, agnaad kan doon ijibalay mi, ijenda nanang, tapno dakad kadwada kan di tatang. Saan nga ta nakababain kadakwada, mapanak makigyan ijay? Apay ko man nakababain. Nasaysayat kit di no addakan ijay akad kadwada. Isumutla ka nain mo ida mapansok nalan. Kan may sa, di ka mat keta panawan niyag may sa dito apartment nga pabangan ta. Sige no isoti ko nam. Ngam panunutam ana imbag, no desidido kan amapan manggad iji balasiw tao. Medyo naklaatak itinaybaga kanyak ni Von manang Emmy. Diyak ngamin ni namnama adumteng ti kanito, akalaat nga agdesisyon akayat na ti agabroad. No siyak laamay sa, kontento akon iti kaadda ti trabaho mi adwa, tauray kaskasano, makaururnong kami mat iti saggabasit.
Ngam adda punto ti kaayan ayat ko. No kayat min ti makapagsimpa adagos, masapol a makatagad kami iti dakdakkel. Nag-apply nga rod ni Von iti trabaho iti balasiw taaw, ket napagasatan met. Iso nga apaman a naurnos ti amin a dokumento na, nag-flighten adagos. Kas iti napagnumuan mi, nakipagnaed akon kadagiti dadakkel na. Awan mo't makunak kadagiti agbalinto a katugangak manang, takabadungalak mo't ida nga agpadpada. Launay ayat aramidem ditari ka. Domingo ita balasang ko. Kakaiso na nga awan trabaho. Agina nakamat Dalos ka la adalos. Mabiit langan da ito'y tatang. Malmalpasan. Agluto aktumutan para iti pangal daw tayo kadananang. Ay na anak ko. Aramidem mo't aminan at trabaho dito'y balay. Mababain kamin kaninanang mau. Unay kayon ayatatang. Nakalaglag ang dagiti nga aramidak. Da kayo ket di kan ninanang ti aginana. Bayan nyo asyak ti mga ramid kadagitoy na awan trabaho. Ay unay yan. Ay wan, kumusta ngayon ni Von ije abroad balasang ka? Nasaya at matatang. Napintas tinastrakan na at trabaho. Ay kun mayat ano kasta. Ala, agawaan na tapno makaornong kayo at agaws. Tapno oray saan ni agbayag ije abroad. Day tamot ti saritaan mi tatang. Makapagkasar kami lakit di. Kat ada pagpuunan mi iti basita negosyo, mabalinan nga agawid ni Von. Mayat day ta. Ay na naggasat man di anak may takaskin ka ti asawain ng tori ka. Nakanak-nakam kalaunay balasang ko. Nakasingsingpot ka pa'y. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti naganak ko. Tagpadadamotan apimusay, tatang. Isabay andak, takayat ko nga ibawing day taapamatag ko kadakwada, kada kayo kaninanang. Panadmanan ni Rika Lakay, jakmat na danon dito'y balay. At nakano na panagatangan biit iti tsindaan, tadi nakanon masango inton bigat dan trabaho na. Anyaman dagitan aya. Ay na, jakman amaw, ta itay pa makumikom agidaldalimanak dito'y balay. Ang mga noda nakita na nga awan, iso aday jay, napanan ni jay tsindaan. Ayun, ayun. Nakasingsing po ti maasawa ti anak ta. Di da pala ko mga ron nagkasar adagaw sakbayan na pa ni abroad ni Von. Iso ka nung nga ron ang nag-abroad tapno makaornong da iti pagkasarda. Kan panugawan dan tumutan akal pasan ti kalaysada. Sa bagay, nasaya at day taka panunutan da. Awan mo't pagdanagan ni Von, tadamot dito'y balay ni Rika. Sigurista nga ron ni Bon nga anak ta. Maamak nga taa makasarak iti sabali ni Rika kabayatan ti kaawan na. Iso aday ta, pinagnaid nandito'y balay tinubiya na. Nakasigurado nga agpaisaw. Hangam iso nga'y, masapol asigurado matan ka ni Rika. Kat idyan na ti anyaman asulisog nga umasidagkan kwa na ijay abroad.
Hello, Von. Naimbag tayo mawag ka. Amok nga da ka dita balay. Isong inawagan ka. Kumusta kayo ngay tita? Nasaya at mat. Nakaradkad ngagpadpada da tatang kan nanang. Sa bagay, namnamahal kong dayta. Tadakakot nga rod ang mga sasigaso kadakwada. Kanayon dak nga rod adilawon no dar aramidak ditoy. Awan ka no pa'y matrabaho dan, tasyak amin ng ti agar aramid. Ang mga mabambandog ka matunay, Rika. Kabagilan da pa'y mat. Napigsada pa'y. Kaya't ko lang nga da ka akad kaduwada dita. Naglagan ti trabaho ditoy. Taltalo kami. Kan di mat ipalubos ni nanang nga ilabak ida. Iso ti mangilablaba iti kawusda kan ni tatang. Baybay amon. Saan na nairwam ni nanang awan tar aramidan na iso kasta. Itulok mo no anya ti kayat dang aramidam. Ngam aginanaka mo't ari ka. Pakaragsa akak ti panagserserbik kadakwada. Iso abay anak kadilaang. Agyaman na ka. Iso akampantiya ka nag-abroad. Tamo ka di mo baybayan nida. Ngam di mo mo't abuswan ti bagim iti trabaho. Ipatpatag ka unay, Rika. Kailiw ka una yan. Uray siyak mata. Iso nga agawa am ti agtrabaho dita. Tapno inton na alam mo ti kalkali kagumam. Agawid kan dito'y Pilipinas. Gada ka pa ila dito'y salas, Rika. Rabiin, di ka kadipay makaturturog. Saan pa'y narod nanang? Ay kanaguray ka man. Apay akas na ti Jarmo. Nakalidliday ka man. Ada ka di problema, balasang ko. Urayak kami na umawag ni Von, nanang. Itay pa'y ngamin ngaw awaga, ngam di namot sungsungbatan ti awag ko. Day off na mo't ita. Ay, kasta ayari ka. Amangan ko naknadala na patag ngay naramid na. Iso asaan na asong-sungbatan. Apay nga ngaging gaita kat di mo't la umawagan. Imposible adi na nakita dagiti miss calls ko kankwana. Umawag tumot laang dayjay anak ko. Saan aday tati pakaburiburam? Saan ka madanagan? Ita lang amin na napasamak ti kasto ni nanang. Iso adi yung maikat nga agdanagak. Nalaing kakat aginanan. Umawag tumot laang dayjay. Di ka agdandanag kunakmanan. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi agundaway, asaan asinong batan ni Von ti awag ko manang Emmy. Mas daawa ka talaga, taamok nga awan trabaho na iti daydi nga aldaw. Tinaminsan adi na panangsungbat iti awag ko ket napasarunwan pay manang. Kunana ididamo ang makumikum unay iti pagtrab-trabahuan na, iso asaan na anasongbatan dagiti awag ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, masansan moten akas jay ti aramidan na. At dapay dagiti gundaway asaan ang makaipatulod iti kwarta. Iso asyakon ti mangibakbaklay kadagiti paggastusan mi kadagiti dadakkel na. Rika, aging kakadi itakot di pa'y nagpaitulod iti kwarta ni Von. Saan pa'y nga rod tatang?
Mabainak mo't amang dagulit mo na mo't ti obligasyon na kada kayo. Ay na, nakababain paikit din kan kabalasang ko. Si kamertan ti mangibakbaklay iti amin. Apay ngatan, anya ngatan ti mapaspasamak kan ni Vaun. Saan mo't akas taasikaw? Wan nga rod tatang, agkakanat paikit din ti mapampanunot ko. Sapay ko mata sana pumudno. Ay, pagkalmaom lang tirik na ang balasang ko. Ang mga numakumikum laang ni Vaun. Yung mamatiak nga umawag tumutla dayjay. Sapay ko matatang, takas tang agpaiso. Nay, ano dayjay? Iti sila dyo ti nagtaudan ti kanabtuog tatang. Umay kayo, ang mga noon na napasamak ka ni nanang. Na yun dito napasamak ni nanang yo balasang ko. Di ka igdanag tatang. Tamadaman ang matamtamin ni nanang. Ni mato ka no ti presyon na ko na ti doktor. Isa akalat at ang talimudaw. Kung naktumot ngamin amapan kamin iti doktor, edi kalmaan ngam nagkadkadmait. Edi kalman pa amaulaulaw. Apay adi yung bagbaga kanyak tatang. Naipan ko man idi pa ikalman di ti ospital. Hindi na nga ron kaya ta maistorbo ka anak ko. Tanagado ka nun ti pakakumikumba. Makadinan kaya ta mainay-nayon pa pagtandanagam. Unay mo ta ni nanang. Saan ko maadimtang ti kastoy no imbagayo kanyak? Kan may sa kababain mo't ngaminan kang kaanak ko. Kan dayjay mo't abon. Noon yan at tinapasamak kan kwa na. Di kay agdanag, tadyak sardangan nga awagan itatatang. Tapno maamuan na ti kasasaad ni nanang. Kan amok meten, no apay amasansan meten asaan nga umawawag kada tayo. Hello, Von. Apay ati mo sungsungbatan ti awag ko. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Bisyak, ato ti trabaho. Apay ay agkaraawag ka. Anya? Damdamagam no apay nga agkaraawagak? Siyempre madanaganak no anyan ti mapaspasamakan ka. Saan ka mo tasigo da kasta? Ibagam langan ti pudno, Von. Ada ka di problema ta? Apay aklata nagbaliw ka. O sige. Total, nabannog ako nga, gilimlimad kan ka. Kan may sa, si kamot ten amis mo tagdamdamag no apay. Isong agpod no akon kan ka. Von? Pasensya kan. Saan na matuloy ti plano tang agkalay sa? Anya? Apay, Von? Atan ka dandanak ditoy. Katagpas nga yan iti mabiit. Anya? Kasta kalaga na alinipat mo ti maipapan ka data. Apay, Von, anya ti nagkurangak. Apay, anaaramid mo kanyak ti kastoy. Pasensya kan. Awan nagkurangam. Ngam ni Joyce itantay ayatag. Nagsakit mo tanday ti ngay naramid mo, Von. Nang namnamaak ka dagiti karim. Addaak ni ti puder dagiti dadakkel mo. Gaputan namnamaak asyak ti kalaysam. Ngam saan mo't gayam. Rika. Damdama agamitay. No apay nga inawagan kasan ka di. Imawagak. Tapno maipakaamok ka nga adda diti ospital ni nanang mo. Naatake. Iso nga intaray mi diti ospital. Anya? Kumusta nga rodan ni nanang ko? Apay, ada ka
Adi pa'y patagdakan ka. Kalpasan nga arig na binaybay amon ida. No awanak dito'y, ang mga noan niyan tinapasamak kadakwada. Diyak mo nga tagayam na pasamak ka ni nanang. Kasano nga dam mo? Kat impamay samutan ti panawan mo iti day tanong asino man day ta babaya kakabkabalay mo ako nam. Ngam di ka madanagan. Oray kasto'y tinaramid mo kanyak. Diyak tupulos baybayan dagiti dadakkel mo. Taimbilang ko idan amay kadwa dadakkel ko. Ngamsi ka, rumbang ama konsensya ka, tabinaybay am ida. Nagbalin ka ama naging bubukod, taday talatan bagim ti pinanunot mo. Naawagam ka din ni Von, Rika. Uwan, tatang. Naawagak. Naipakamo kong tinapasamak ka ni nanang. Ay na, agyaman naknukas ta balasang ka. Apay ka no asaan nga mawawag. Ay na tinapasamak kan kwa na. Awan tidakas na napasamak kan kwa na, tatang. Makumikom lang. Gaputa dandan ni kano agpas nga iti kadandan na iji abroad. Anya? Ada sa bala ka dandan na ijay? Ay, kasanukan nga balasang ka. Diyak nam namain ng asubyan nakpay ni Von, tatang. Nang runa ita, tadanton anak da iti da ijay a babae. Kasano nga rod itan? Anya nga iti kuna na maipapankan din nanang mau. Diyakon inamuno niya ti plano na tatang. Ngam di kay madanagan. Siyak ti makaamo kada kayo. Saan kayo abaybayan kan ni nanang? Ay, agyaman na balasang ka. Diyak amo ti aramidak na awan ka. Ti awanan bain avon. Ano ti simrak iti panunot na takas ti naramid na. Bayan yung tatang. Oray na sakit. Masapol nga aklunak ti amin. Jakmat kaya't nga ipilit ti bagik iti tao asaanan ang mga yat kanyak. Rika. Basta di yung pagdanagan ti may papan ka ni nanang, tatang. Siyak ti makaam mo. Nakaawid tayo, nanang. Agyaman na Rika. No saan agapukan ka? Diyak amo no anyan tinapasama kanyak. Awan tirumbang apagyamanan nyo, nanang. Inaramid ko lang tirumbang. Naibaga kanyak ni tatang mo tinaramid ni Von. Katsya ko ti dumaw-dawat iti dispensaran ako. Tiyakpot namnamaan ang maaramid ni Von ti kasjay. Di yun panunutan day tananang. Da kami laang ka ni Von ti masaknan iti dayta. Awan pa ka inaigan nyo iti napasama kada kami. Isyak tirumbang agyaman. Tauray saan kami pa'y nagkalay sa kani Von. Kat imbilang dakon akamang ti pamilyayo. Rika, anak. Uray saan kami nga agkatuloyan kani Von. Laglaki po niyo apat patlan kayo unay kani tatang. Nanak. Kanayon niyo kumasalwadan ti salon atyo. Noon niya man ti mariknayo. Ibagayo adagos kani tatang. Apay akas damatan ti bagbagam, Rika. Diyak kaya't nga da mapasama kada kayo, nanang. Impatag kayo kani tatang akas pudpud no anaganak ko.
Ngamdak sang gasat. Takas to'y mo tinagbanagan ti relasyon mi kanipon. Itata, naimbagan kayon. Palubusan dak kumaakumana umutin. Nanak. Anya, apay anas kan apamanaw ka, balasang ko. Katawan mo't dito inifon. Rumbang laang nanang. Taidaan niya man aka nito. Mabalin ayawid na dito yung tiagbalin nga asawa na. Awanan karbangak dito'y nanang. Iso pumanawak laangan. Kasla, diyak ka pa ulano panawan na kami, Rika. Irwam yung tibagi yung awanak itidan nayo kanitatahang nanang. Diyak pulos makalipat no daak dito'y. Panawan mo't siguron. Tapno asikasot mo't ti may papan itibagik. Saan na ka to amalipatan, Rika? Nagsaya at kakada kami kanitatang mo. Dawatag kuma, nga uray awan kayon kanifon. Saan ka kuma magliplip at balasang ko? Urayan may ti panagsublim amang sarungkar kada kami. Diyak kaya tiyag ka rin, anang. Ngamin tundong ti panawan. Anaglunitan ti sugat dito'y puso. Namnamain niyo nga umay kayon to sa rungkaran ka ni tatang. Basta ikareyo abayat ikawan ko. Aganad kayo. Katsalwadan niyo ti salunat niyo ka ni tatang. Uwan, Rika, anak. Kati Diyos, ti magtarabay kan ka. Iti sumarunong agpangtibiyag mo. Agan-anad ka, Rika, anak ko. Agan-anad ka, akan ayon. Nagdagsan ti barukong ko anang panaw kadagiti dadakkel ni Von manang Emmy. Danda ni Jack mayaddang dagiti sakak nga umadayo, ngam masapol, tawan motten kaimudingak ka ni Von. Addan kasukat ko iti puso na. Nupay kasta, Jack tagisayangan ti panagtalinaed ko iti puder dagiti naganak na, tanaipaay kumat kadakwada ti pamatag ti maysa apudpudno nga anak. Panagriknak, kat kasla nasaksakit ti adayok iti dan na dagiti naganak na, ngam ti panagsinami ken ni Von. Jack tagisayangan ti lalaki anang gulib kanyak, ngam tagisayangak ti pamatag nga imparik na kanyak dagiti dadakkel na, kabayatan ti kaaddak iti danada. Nadamag ko abirbiro ken nakano ni Von iti panagbakasyon na, takayat nakano a makasarita. Ngam di nakpulos na sarakan, tanagbakasyonak iti nabayag iti probinsya dagiti dadakkel ko. Nupay saan pay apulos a naglunit ti saem iti barukong ko, ikagkagumaak ti ag-move on manang para iti masakbayak. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko kadagiti dumdumngeg. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Rika. Rika, pagayam ko. Kasla marikriknak ti saem a marikriknam, ta saan la amay may sa tinapukaw kan ka. Ti pamatag ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay,
ken ti pamatag dagiti imbilang mon apudpudno a naganak mo. Ngem husto ti kunam, amasapol nga ag-move on kan pagayam ko para iti masakbayam. Kalpasan ti ado a panubok, mamatiak nga aglaplapusanan tumot a parabor ti maipaaykan ka, kas katukad ti ado a sakripisyom. Di mo nga rudliwayan adawatan ti panarabay ti Diyos, kadagiti amin akayat mo amatunoy iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.